Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. W tym świętym czasie oczekiwania równajmy ścieżki naszego życia, by Pan nas zastał przygotowanych na swoje przyjście. Niech się obniżą wyniosłe szczyty, niech się doliny podniosą w górę, a wszelka droga podąża prosto do swego celu. Bo już się zbliża Zbawiciel świata, przynosząc światło zbłąkanym w mroku, a każdy człowiek zobaczy Słowo wcielone dla nas. A kiedy wróci na końcu czasów, by sądzić ludzi za ich uczynki, niech Jego łaska i miłosierdzie przeważą winy. Wielbimy Ciebie, Odkupicielu, i Twego Ojca z płomiennym duchem, niech będzie chwała przez wieczność całą Najświętszej Trójcy. Amen. Oto na obłokach nieba Pan przyjdzie z wielką mocą. Alleluja. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu, panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto na obłokach nieba Pan przyjdzie z wielką mocą. Alleluja. Oto Pan się ukaże i nas nie zawiedzie. Jeśli zwleka, czekaj na Niego, bo wkrótce nadejdzie. Alleluja. Nie nam, Panie, nie nam, lecz Twemu imieniu daj chwałę za łaskę i wierność Twoją. Dlaczego mają pytać poganie, gdzie się ich Bóg znajduje? Nasz Bóg jest w niebie, czyni wszystko, co zechce. Ich bożki są ze srebra i złota, dzieła rąk ludzkich. Mają usta, a nie mówią. Mają oczy, ale nie widzą. Mają uszy, ale nie słyszą. Mają nozdrza, ale nie czują zapachu. Mają ręce pozbawione dotyku. Nogi mają, ale nie chodzą. Gardło ich nie wydaje głosu. Do nich będą podobni ci, którzy je robią, i każdy, który im ufa. Ale dom Izraela pokłada ufność w Panu. On jest ich pomocą i tarczą. Dom Aarona pokłada ufność w Panu. On jest ich pomocą i tarczą. Ci, którzy Mu służą, ufność w Nim pokładają. On jest ich pomocą i tarczą. Pan o nas pamięta i będzie nam błogosławił. Błogosławić będzie domowi Izraela. Błogosławić będzie domowi Aarona. Będzie błogosławił tym, którzy służą Panu, zarówno wielkim, jak i małym. Niech Pan was rozmnoży, was i synów waszych. Błogosławieni jesteście przez Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niebo jest niebem Pana, ziemię zaś dał synom ludzkim. To nie umarli chwalą Pana, nie ci, którzy zeszli do otchłani, lecz my wielbimy Pana teraz
i na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto Pan się ukaże i nas nie zawiedzie. Jeśli zwleka, czekaj na Niego, bo wkrótce nadejdzie. Alleluja. Pan naszym prawodawcą, Pan naszym Królem, On przyjdzie i nas zbawi. Alleluja. Alleluja. Bóg wskrzesił Chrystusa z martwych i posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich. Alleluja. Alleluja. Ponad wszelką zwierzchnością i władzą, i mocą, i panowaniem. Alleluja. Alleluja. I ponad wszelkim innym imieniem, wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. Alleluja. Alleluja. I wszystko poddał pod Jego stopy, a Jego ustanowił głową Kościoła. Alleluja. Alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Alleluja. Alleluja. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Pan naszym prawodawcą, Pan naszym Królem, On przyjdzie i nas zbawi. Alleluja. Radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się. Niech będzie znana wszystkim ludziom wasza wyrozumiała łagodność. Pan jest blisko. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. I daj nam swoje zbawienie, miłosierdzie swoje. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Jan głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby się schylić i rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jan głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby się schylić i rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Błagajmy Chrystusa Odkupiciela, który przyszedł, aby zbawić ludzi, i wołajmy do Niego z ufnością: przybądź, Panie Jezu. Chryste Panie, Ty, przyjmując ludzką naturę, objawiłeś światu chwałę swego bóstwa. Niech Twoje przyjście przywróci nam życie. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty przyjąłeś nasze słabości. Okaż nam przeto swoje miłosierdzie. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty przez pierwsze przyjście w ludzkiej naturze odkupiłeś świat z grzechów. Odpuść nam wszelkie winy, kiedy przyjdziesz w chwale. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty żyjesz i wszystkim rządzisz. Dopuść nas w swojej dobroci
do wiecznego dziedzictwa. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty siedzisz po prawicy Ojca. Daj zmarłym radość oglądania Twojego oblicza. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący i miłosierny Boże, spraw, aby troski doczesne nie przeszkadzały nam w dążeniu na spotkanie z Twoim Synem. Lecz niech nadprzyrodzona mądrość kształtuje nasze czyny i doprowadzi nas do zjednoczenia z Chrystusem, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.